brutal. Relentless. Unstoppable. We are 80 samurai against an army, fighting to slow the invasion. Today, I die for my people. There must be thousands of them. We will face death and defend our home. Tradition, courage, honor. They are what make us. We are the warriors of Tsushima. We are samurai! Nobodachi, go break their spirits. Hey! Outsiders, send your finest warrior to face me. Nada, Jinnira. I am Haru Nobuadachi, descendant of the legendary Yoshi Nobuadachi.
Smith! We must hunt down the Mongol leader! Everyone, with me! More Mongol dogs! Cut them down! Left. There is only one path for us. Find the Mongol leader and end him here. I'll fight beside you to the end. I know. There. The Mongol leader. I'm ready, Uncle. Khotan, cousin of Kublai, grandson of Genghis. Brother, you are a warrior. I can see that. You trained your whole life for this, and you have won battles that lesser men have called unwinnable, yes? But while you were sharpening your sword,
Do you know how I prepared for today? I learned. I know your language, your traditions, your beliefs, which villages to tame and which to burn. So I'll ask you once again, Samurai. Do you surrender? How did I get here? いかにしてここへ。武具はない、食料のみ。誰かが俺を見てくれた。ここを離れねば。もう子供。
誰かが俺をかくまってくれた。その者が太刀も。俺の鎧壊れておる。だがあるだけありがたい。誰が歯を研いでおった。武士か。やめろ。ここにはない。私に任せて。ほら、隠れろ。ああ、殺さないで。死ぬことを見ねえ。お目を出せ。少しならあるから、持って行って。言うなってんだ。太刀が欲しいならついといて。どれほど寝ていた。数日、島の半分が乗っ取られちまったよ。
どれほど寝ていた？数日、島の半分が乗っ取られちまったよ。ユナ。後にして。くっそ、かがんで。で、ネグンベン。ユチピスペイチェ。どうする？こっち。待って。助けようなんて思わないで。民の命が。志村殿は戦場におられたか。地頭の？知らないね。ユナ、待て。志村殿は俺の叔父だ。あんたが酒井陣か。地頭の甥の。して叔父上は生きておいでか。おそらくね。猛虎に囚われてるけど。場所はわかるか。東の海岸沿い。兼田の木であろう。叔父上を捕らえたことで守りも手薄のはずだ。攻め入るなら今しかない。殺されるよ。だが無事にお助けすれば猛虎を打ち払うことができる。鎌倉に下踏みを送り、ご助力も超えよう。あんたが切られるのを見るために世話してやったわけじゃないよ。ではなぜ助けた？死なれちゃ困るからさ。手を貸してほしい。叔父上さえご無事なら対馬は助かる。俺にとっても唯一の身内。行くぞ。チュハロ！きつくめ。今はこらえて、行くよ。見つかっちまう。一か八かだ。待って、荷車が。今だ。早く。安兵だ。屋根に登るしかない。ほら、屋根の上だよ。登って。屋根に登り戦場を漁るとは野党だな。その時いるものをもらうだけ。俺の太刀もか。太刀は食べ物と薬に変えた。なんだと。怒るな。買い手を捕らえて取り戻す。Scavenge battlefields. You're a thief. When I need something, I take it. Like my katana? I traded it for food and medicine. You what? Don't worry. We'll find the buyer. Get your sword back. Yeah.
got a long ride ahead. Take whatever supplies you can carry. This is someone's house. And they're not coming back. The man I traded your sword to lives just up ahead. Taro! Shit. Bastards found him. Stand watch. I'll search the house. You will answer for this. Maybe they hid your katana inside. It must be here. Jin Sakai, nephew to the great Lord Shimura. And I am no coward! Your enemy is no match for you. But? You still lack control. I was practicing. With your father's weapon? The sword of Clan Sakai has saved lives and ended wars. Who did this to you? No one. I will teach you to defend yourself. I know how to fight. To master your blade, you must first control your emotions. I can do that, Uncle. Show me. Let's see what you've been practicing. この成果を見せてみろ。わしを撃ってみよ。はい、叔父上。さあ、撃ってこい。わしに当ててみよ。よし、陣、撃ってこい。 よし、陣、撃ってこい。さあ、撃ってこい。わしに当ててみよ。さあ、撃ってこい。
わしに当ててみよ。よし、ジン、撃ってこい。さあ、撃ってこい。よし、ジン、撃ってこい。わしに当ててみよ。さあ、撃ってこい。よろしい。さように戦えれば、あざをつけられることもなかったな。不意をつかれたんです。では、そのあざをつけた者が戻ってきたら、汚い手もためらわぬ相手から、いかにして身を守る。私の方が身軽でしょう。間合いの外から、疲れるのを待って、人たちで。倒します。よろしい。敵がいかに策を巡らそうとも、武士たる者は臆すことなく戦わねばならぬぞ。肝に銘じます。ではわしの防御を崩せ。酒井陣が優悪武士だと示してみよう。強撃で防御を崩し、素早く打ち込め。攻撃で敵をひるませ、即撃で仕留めろ。攻撃で防御を崩し、素早く打ち込め。やめよ、降参だ。加減しましたね。しておらん。太刀であったら、わしは死んでおった。嘘です。お前に嘘をつくものか。よし、次はわしの攻めを防いでみよう。手心を期するでないぞ。まだ攻めるな。撃てと申したか。よし、守りの構えだ。よいぞ。疲れた。休みませんか。まだ終わってはおらんぞ。腹を据え、痛みに耐えてみせよ。気力を振り絞れ。武士の魂を見せてみよ。痛みを乗り越えろ。では受け流しを教えよう。わしの動きをしかと見ていろ。打ち込まれたらすかさず防げ。覚えが早いぞ。守りの構えは見飽きたぞ。上達しておるな。良い構えだ。休まれますか。お前の相手で息を切らすほど置いてはおらん。それでは、槍が相手の稽古を始めよう。わしの槍をかわし、すかさず切り返してみよう。よし、その息だ。よいか、かわしたらすぐさま攻めろ。うまくよけたな。ついた後の隙を見逃すな。わずかな反撃の気を待ち、生かせ。どうだ、いかなる武具も、いかなる兵も、打ち破る手はある。ご指導、痛み入ります。終わってはおらぬぞ。さて、陣よ、わしと刀比べをする気はあるか。あざができますよ。大口を叩くな。一つ賭けでもしよう。先に五本打った方が有言を決めるとする。ではタコにしましょう。うまいぞ、ジン。
腕を上げたな。飯の前にあと一つだけ問おう。代々当家の武士は規律を守ってきた。何を重んじてきたか分かるか。主への忠義、己を律すること。あと申してみよう。誉れ、勇猛に戦い堺の家を守ることです。それは父の言葉であろう。お前にとっての誉れとは。それは民を守ること。己を守れぬ者らを。お前は優しいな。だがまずは主に仕えながら皆に示すのだ。勇気と真偽と節制と。たやすく思えますか。行うは形だ。わしも日々苦心しておる。しかし我らは規律を守ることで民の模範にならねばならん。もちろん武士にとってもな。それが誉れを売る道だ。アフナテルサムライク。我が物顔で走ってる。馬屋はどこだ。燃えてる家の村手さ、おいで。近づけそうだ。後ろから喉をかっ切れば静かに殺せる。誇りはないのか。道理に背くつもりはないぞ。鬼畜ども、ないだろうね。もう隠れんたちも取り返した。ちょっと
recognize you! もう隠れんたちも取り返した。ちょっと、万兵だ。一人も逃がすでない。ありがとうございます。お侍は皆死んだと聞きましたが。どこかにかくまってもらえ。小金寺に行こうと思います。よし、街道は避けよう。必ず息子を守るのだぞ。あんた無茶ばかりするね。あやつは戦えぬからな。それにこれ以上見殺しにはできぬ。あんたなら大勢を救える。弟が猛虎にさらわれた。だから俺を助けたのか。私にはあの子しかいない。叔父上がお待ちなのだ。頼む、高さへ戻ればそれでいいんだ。叔父上をお救いした後でいいのならば探してみよう。一緒に行くよ。馬屋はすぐそこだよ。急ごう。こやつらは軍馬、浜に連れて行かなかった馬だ。命拾いしたね。運がいい。どの馬に乗りたい？名をつけねばな。空、天をもかけよ。
地頭は城の中だね。壁は高くて越えられないね。騒ぎでも起こして忍び込んでみる。いや、大手門から入り、ハーンは足立殿を生きたまま焼き殺し、叔父上を辱め、武士を皆殺しにした。この恥はすすがねばならぬ。正面から突っ込んだらお仲間と同じ目に遭うよ。猛虎もそう考えるだろう。だが、こたびは俺が。お主はここで待っておれ。志村殿を返してもらうぞ。よむひげつ侍。
やったね。そう申したであろう。この音何？分からぬ。だがおそらく猛虎の兵器。Ready?